Naak Uummannami avannertillugu ikuallaasoqartaraluartoq niviukkanik ulikkaarpoq. Nunaqarfimmilu Saattuni anartarfiit eqqagassallu ilaatigut qaammatit marluk isumagineeruttarlutik. Taama sivisutigisumik qaavatigut nammineq aningaasartuuteqaqqilluta. Taava akiliutigut unitsinneqaratik. Taamaaleraangat naammaginarunnaartarpoq. Allanillu nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Nunaqarfimmi Saattuni eqqakkat anartarfiillu aalakkaasumik isumagineqarneq ajormata nunaqarfimmiunit tamanna ilungersunartutut isigineqarpoq. Aamma Uummannami eqqaavissuarmi avannertillugu ikuallaasoqartaraluartoq niviukkanik ulikkaarpoq. Uummannap eqqaani nunaqarfiit tallimaapput. Eqqaaveqarneq illoqarfimmi nunaqarfinnilu assigiinngitsutigut ajornartorsiutitaqarpoq. Uummannami eqqaaveqarneq ajorujussuarpoq, isani tigummagu tassanngaanniit niviugassuit Uummannap assorujuk niviukkanik ajulernikuuaat. Nunaqarfik Saattut 230 missaani inoqartumi eqqagassatigut sullissinikkut ajornartorsiorfiungaatsiartoq Saattuni eqqaaveqarneq aammalu anartarfeqarneq pillugu sullinneqarneq ilungersunartoqartoq Saattuni najugallip Apollo Mathiassenip eqqaavaa. Tassa ukua nalinginnaasumik sapaatip akunnerani marloriarlugit aasarpaat sulisunnguit, kisianni tassa nukissaarullutik massakkut sulinngillat atortulungaaramik. Qaammat naammassilerpaa nammineq ingikkiartoqattaarpakka eqqaavitta imai. Saattunit najugallit eqqaaviit sapaatip akunneranut marloriarluni imaarneqartarneranut Avannaata Kommunianut akiliisaraluarput. Aap, tassa soorunami kiffartuunneqarnerput akilertussaavarput aamma taamaaliortarpugut. Kisianni naammakkunnaartarpoq soorlu qaammatit marluk angugaangagit kiffartuunneqarata. Taavalu ingitassagut aamma soorunami nammineerluta assartuleraangatsigit. Taama sivisutigisumik qaavatigut nammineq aningaasartuuteqaqqilluta. Taavalu akiliutigut unitsinneqaratik. Taamaaleraangat naammaginarunnaartarpoq. Apollo aamma nunaqqatai allat Avannaata Kommunianut kiffartuunneqarnertik ajoralugu akiliutiminnik utertitserusullutik saaffiginnittarsimagaluarput kinguneqanngitsumilli. Nammineerlunga uanga aamma nunaqqatigut arlalissuit akiliutigisimasatik unitsinneqarnissaat imaluunniit utertinneqarnissaat saaffiginnissutigisimagaat tusartarpara, aamma uanga nammineq allakkiorlunga saaffiginninnikuuvunga ima sivisutigisumik kiffartuunneqannginnama nammineq isumagisimagakku akiliutikkut uterteqqullugit, kisianni akissutinik arlaannik tiguneqarneranik imaluunniit itigartinneqarneranut tunngasunut tusanngisaannaratta. Taannartaa isumaqarpunga pitsaanngitsoq akunnitsinni. Aammalu aamma kommuneqarfipput innuttaaqatigiissummut pigalutigu saaffigalugu akisannginnera pisarialinnik erloqinartorujussuuvoq. Avannaata Kommuniani teknikkeqarfiup ingerlatsiviani pisortaasoq Hans Inuusuttoq ullumikkut oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Ajornartorsiutilli saqqummiunneqartut misissuiffigineqareerpata aatsaat oqaaseqarsinnaalluni oqaatigaa. Qarasaasiatigut persarinninneq, kannguttaatsuliornerit kinguaassiuutitigullu pinngitsaaliinerit pillugit suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ullumi suliarineqarluni aallartinneqarpoq. Angut unnerluussisut naapertorlugu niviarsiaqqanik 15-it inorlugit ukioqartunik marlunnik kannguttaatsuliorsimavoq. Niviarsiaqqanit ataaseq kinguaassiuutitigut atornerlussimavaa. Niviarsiararlu alla ukiukitsoq qarasaasiatigut persariniarsimallugu. Unnerluutigineqartup sivikinnerpaamik ukiunik arfineq-marlunnik pineqaatissinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Narsami angutit marluk tigummigallarneqarnissaat siunertaralugu eqqartuussivimmi sapaammi ualikkut sassartinneqarput. Sassartitsineqarfininngornermi ualikkut ujajaaniaraluartoqarnerata kingunerigaa pigaartut pisortaat Bent Johnsen sapaammi ullaap tungaani oqarpoq. Pinerluuteqartut tillinniarnerminni nakuuserniarsimapput, taamaammallu ujajaasutut pasineqarput, pigaartut pisortaat oqarpoq. Nuummi sapaammi ullaakkut savimmik aamma siorasaarisoqarsimavoq. Pinerluuteqartoq isertitsisarfimmiitinneqarpoq suliamilu killisiorsinnaalernissaa utaqqisaasoq pigaartut pisortaat sapaammi oqarpoq. Angut sooq savilisarsimanera sioranarsimaneralu politiinit suli ilisimaneqanngilaq pisumili ajoqusertoqanngitsoq pigaartut pisortaata oqaatigaa. Angut inuunermik siorasaarisimasutut unnerluutigineqassasoq politiit paasissutissiissutigaat. Kalaallisut oqaatsigut sanngiiffigivagut meeqqat atuarfianni. Taama oqarpoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq. Taamaammat meeqqat atuarfianni atuartut minnerni atuartitseriaaseq allanngortinnialikkersaarpaa. Kisitsisit. Nukarlerni atuartut kalaallit qallunaallu oqaasiinik inuiaqatigilerinermik, oqaluttuarisaanermik kiisalu upperisalerinermik isumalioqqissaarnermillu atuartinneqartartussaasut inatsisaavoq. Taamatullu tuluit oqaasiinik meeqqat piginnaassaat aamma inerisarneqassasut allaqqalluni. Meeqqat atuarfiat massakkut angusat ilungersunartumiipput. Meeqqat atuarfianni atuartunut minnernut, tassa første klassimiit tredje klassimut atuartunut atuartitsissutit maanna 13-iupput. Kalaallisut oqaatsigut sanngiiffigivagut meeqqat atuarfianni. Tassa imaq anaanani. Kalaallit oqaasiinik atuartitsineq nukittorsarniarlugu atuartitsissuterpassuit ikilisariaqartut Nivi Olsen isumaqarpoq. Meeqqat atuarfianni siullertut iliuusissarput tassaavoq første, anden, tredje klassimi fagerpassuit tiimit atuarfiusartut annikillisissuagut. Meeqqat toqqissisimasumik meeqqat atuarfianni aallartinnissaat anguniarlugu. Meeqqat atuartut minnerni atuartitsissutigineqartartunik annikillisaanermi pingaarnersiuinikkut toqqaasoqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Una kissaatigalutigu oqaatsitsinnik allassinnaaneq atuarsinnaanerlu nukittorsassuagut. Allanik faginik piginnaasassanillu siunissami ilinniartinneqarnerminni toqqammavissaat inisseqqaarusupparput, atuarsinnaaneq aammalu oqaatsitsinnik atuisinnaaneq. Taama allannguiniarnermut kalaallinik ilinniartitsisussaaleqineq peqqutaasoq Nivi Olsen tunngavilersuivoq. Ilinniartitsisuni amigaateqarnerput ajornartorsiut angisuujuvoq. Taamaammat nukiit eqqortumik atornissaat kissaatigaarput. Ilaatigut taakku fagerpassuit ukiuni siullerni pingasuni atorneqartut ikilisinnerisigut nukissamik tunisissuugut. Taava tassa sorsunnersuup. Ilinniartitsissuterpassuillu ikilinerisigut ilikkagassat ikinnerulerpata ilinniartitsisut ilinniartitsissutigigunikkit naammassisagissaarnerussasut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Ilinniartitsisut nukissaalatsitsisut isumaqarpunga aamma taakkununnga qanoq tulluartuusoq aamma ulikkaavillugu ulikkaarlugu ulloq siulleq sapaatip akunnera siulleq meerarparpassuit qasutillugit aammalu ilinniartitsisut qasutillugit ingerlaneq angummanniaannarnerlu taanna unitsittariaqaratsigu iliuuseqarfigissavarput. Susassaqartut allat suleqatigineratigut allannguinissaq sulissutigineqartoq Nivi Olsen naggasiivoq. Sukkanerpaamik allannguinissaq taanna kommunit peqatigeqqissaarlugit anguniassavarput. Meeqqat atuarfianni nukarlernut atuartitsissutit ikiliniarnerannut IMAK aamma ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik kiisalu kommuneqarfiit immikkut suleqatigissallugit ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen pilersaaruteqarpoq. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput, Qanorooq YouTubekkut isiginnaarneqarsinnaavoq, nutaarsiassaatigullu KNR.gl-imi atuarneqarsinnaallutik. Unnussiorluarisi.